Informasikan sekali lagi yang merasa memiliki mobil Brio warna putih dengan plat B 1186 ROB dan juga Toyota warna hitam dengan plat B 1504 RKP mohon untuk dipindahkan. Terima kasih. Om Iman, Mitra, Amira, 4 jam. Oleh-oleh gue mana? Habis dari Finland. Oleh-oleh gue. Lu anjing oleh-olehnya macam tonjok lu ya. Om Agil. Namanya. Mau dibawain celana nggak? Boy Yani. Biru ya. Nggak usah. Kakanda. Nggak usah. Ini dari jam berapa? Dari jam berapa? Dari jam 5:30 udah nyampe sini. Dapat di sini enggak? Pulang ke dari apa di mana? Wah, udah dites semua dah. Iya. Oke. Udah bisa dibuat. Nah, lepasin guys. Hah? Apa? Iman? Ini kode Iman yang dulu sempat ngonten, cuman kadang lanjutin dong. Ya, channel apa? Channelnya apa? Nah, Galang Edi. Ini di bawah nih ada nih. Bang Wira. Berapa jam dari sini? 4 jam. Aduh, kata sambung. Yang udah nyampe ke panggung ya kawan. Cek sound dulu bentar, habis cek sound kita makan, baru kita istirahat makan baru mulai. Oke. Ini orang Batak kayaknya. Mana aku bisa lebat ya? Memang aku bisa. Biar banyak rezekinya. Amin. Biar utang-utangnya lunas. Amin. Oh, yang aminnya keras itu utang banyak tuh. So tau lu ah. Kita doain di sini ya. Ya. Yang perawan biar dapat punya jodoh. Amin. Biar cepat punya anak. Amin. Yang udah punya anak kita doain buat berhenti beranak. Kok berhenti beranak? Lah kalau beranak bunting mulu, beranak mulu gimana dah? Lah bagus dong. Ini ngomong-ngomong orang ngapain ini? Ini orang ngawinin bang, Bos Iman ini, Haji Iman. Haji Iman. Abang Pok Yanti Komalasari dong yang cantiknya, masa lo bang, orangnya ledar banget. Iya, tadi gue begitu nyampe di situ. Ah. Dia emang orang